E no ta un e no ta un bril di solo, pero ta un bril di bista i lastimamente mi mester di dje. Danki na Biblioteka Nashonal, Gerda Willems i su staf pa risibí nos den bosnan kas awe. Nos ta biba den un komunidat partikularmente kompliká. No ta bo falta, no ta mi falta, no ta falta di nos mayornan ni di nan mayornan, ta asina nos komunidat ta. No ta úniko komunidat kompliká na mundu, tin hopi mas, pero ta aki nos ta biba. Si nos tuma e tema di patriotismo for di mi perspektiva, loke ami ta mira, Mi ta haña ku generalmente patriotismo no ta skor sufisiente haltu sekro nos den nos kustumbernan, nos kultura. Espeshalmente si bo kompará nos ku otro pais, pais hopi seka i pais mas leu. Ami tin e edat ku mi ta kòrda e diskushonnan ku nos ta tin komo hóben kon ta atendé ku e sentimiento di amor pa patria. Nasé na Kòrsou, ku tabata parti di Antias, ku na su turno tabata parti di Hulanda. Tres bandera, tres himno, un nashonalidat. Despues, Kòrsou a bira un pais. Pero na lugá ku nos komunidat a hala sera, forma un unidat leal na adelanto sosial, ekonómiko i spiritual, nos a sigui ku mas divishon, mas falta di rèspèt pa otro, mas egoismo, mas violensha, mas odio. Nunka bisto den nos historia komo un pueblo. Kiko e hasi? Wèl, ami sigur no tin e solushon. E remedio, e remedi mágiko ku ta kura nos problemanan mesora no ta eksistí. Loke sí nos por hasi ta konsientemente, ku firmesa, dal stap pa stap, pa tiki tiki, di persona pa persona, kambia e manera ku nos ta atendé ku otro, e manera ku nos ta atendé ku nos pais, pa sigurá un futuro onorabel, un futuro na drechi pa nos yunan i nan yunan. Bo por stima un pais? Bo por stima un baranka? Bo por stima un èmber di tera? Bo por stima un flor? Loke ta hasi un pais balioso, loke ta pone un pais meresé amor i lealtat, loke ta duna signifikashon na e baranka, na e playa, na e flor, ta e echo No, na e echo ku abo ta di e pais, ta e hendenan ku ta biba na e pais, e kolektivo, e loke ku nan ta para p'e, nan manera di atendé ku otro i ku nan pais, nos manera di atendé ku otro i ku nos pais. E kampaña Lanta Nos Bos Ban Kanta ta mas importante ku hopi hende ta pensa. Kon por laga tin diferensha di opinion tokante di e kampaña i asta e himno? Danki Dios! Nos ta biba den un demokrasia, danki Dios p'esei tambe. Pero, e spotlight ku ta kai riba nos himno awor aki ta un bon kos. Nos komunidat mester di dje awor aki mas ku nunka. Ata un stap a yega? Mi ta bai ta brutalmente onesto. Ironia di bida ta ku ta nèt ami nan ta puntra pa ta MC awe. Despues di a tende un splikashon di e kampaña mi a bisa sí, mi t'ei. Awor dikon mi ta bisa ta ironia? Pasobra ami ta un di esnan ku ta di opinion ku tin motibu pa pensa riba kambio di nos himno. Komo eks músiko i un hende envolví ku merkadeo i branding tur dia, mi ta haña ku nos himno mester ta kortiku, kortiku, fuerte i efisiente. E ta pas mas den siglo bintiun pa un pais yòn i vibrante. Un músiko internashonal ku ta areglá himno pa kasi tur pais di mundu pa orkesta, inkluyendo esun di nos, a yega di bisa ku ta parse ku mas chikitu e pais, mas largu e himno ta. Pero, pero, E lansamentu di e kampaña Lanta Nos Bos Ban Kanta a inspirá mi pa mi bai wak e sobrá di teksto di nos himno. Mi ta sa ku e koplètnan ta tei, m'a mira nan, pero nunka mi no a registrá nan nifikashon. I nan nifikashon ta grandi. E loke ku nos himno ta kanta ta nèt loke nos komunidat mester focus riba dje awor aki pa trese kambionan positivo. E kampaña ta duna nos e oportunidat pa nos trata di siña nos chikitinnan rèspèt, onor i lealdat inspirá pa nos himno. I e ta laga nos kòrda esnan mas grandi ku rèspèt, onor i lealdat ta eksistí ainda. Nos himno t'ei pa uni nos, pa yuda nos engrandesé nos mes i asina engrandesé nos pais. Un pais ta nada otro ku e kolektivo di su hendenan. I esaki ta nos himno su tarea. No solamente pa kanta kon grandi Kòrsou ta, Kòrsou ta grandi solamente si nos ta grandi. Mi no ta kere ku e organisadornan di e kampaña ta ferwagt ku den kuater siman kantando, sintiendo, kompartiendo nos himno, ku lo tin kambio signifikante masal den e komportashon di nos komunidat. Ku e amor pa patria lo ta hopi mas visibel. Ohalá ku sí! Pero e kampaña Lanta Nos Bos Ban Kanta ta sirbi sigur komo un método mas pa plama e sentimiento di desensia, rèspèt, onor i lealtat ku nos pais mester di dje. E ta sirbi tambe pa habri e diskushon riba nos himno, nos bandera, nos patriotismo i si e diskushon ei wòrdu hibá na un manera sano, E lo hiba nos kaminda tur hende desente i di bon boluntat ke ta. Awe nos ta aki pa e akto ofishal di lansamentu di e página wèp i Facebook di Kòrsou Su Himno. Señora Irene Dick ta bai introdusí e kampaña i tambe lansa e página wèp i e página di Facebook. Despues señora Lisette Sambo Velder ta amplia riba ámbos página sosial. I nos ta sera ku Kòrsou su himno kantá pa kor di mucha. No, kantá dor di, e tin un kambio den e programa, e ta bai ta kantá dor di, pero si, Amy Berthold, korekto, danki. Ah, oké. Nos tin un poesia tambe di Hilda. Hilda t'ei? Perfecto. Masha danki. Ta un placer pa mi yama dilanti Minister di Enseñansa.